Кендик Рачевер, Сетагулитеки, Аринага Девинитабан, Бихаманнава Сапкохориеллер, Бувинтулан, Тогахил, Кевигар, Кендирагот, Дженера, Хельбах, Кенитя, Наополох, Тогахил, Намбаран, Бихаги, Манна, Блинги, Кемио, Олох, Тогахил, Манна, Джонго, Тогахил, Хитнерил, Ретин, Дехтех, Питол, Билен, Турар, Юнитин, Юнитин, Вогот, Тунтулгахок, Анатон, Алидинин, Баламан, Дженера, Хитнер, Кардихимете, Отон, Блинги, Кендик Рачевер, Бихаги, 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 Бирвитин, Карабола, Хатна, Телевизор, Гатнулатнер, Уанна, Тенгал, Ларга, Эмерчинах, Остахам, Санарга, Сергах, Сергах, Белем был он день работы, бегун бегеха студия в тигр, дарят чем нагрехе, джаванна тон, дет кетехен, бегун беге, киджаны энгрдуют, киджа студия вахалста. Я был кюндерги биги, востанки джа были новая звезда брейка кайртан, Антон эфир без санга так сиртан, ол так сир кюндерги не Москва гай наута, келихтегате, Антон Москва тен келембар ане гастрол говорда, ану бу гастрол тен бүгүн келбидин улак тутан ламун студия алдут, келби кел махтал кежа. Тя востан тарам биги кайчилер бит антон эгин кайу я көрүн истен бу кинде телевидениянан, социалнет десетименен биги канал бутнан даган эгин бу рехет ден билеллер бүлүттен түрүттө. Новая звезда, Бетюн Россия кураулар болот. Да, на кадах ти дигини бастан. Ан магнайгинан киндер рибуттарам яха. Балерин дигина фабрика звёздтарин рахдюттара. Ичи бар. Ана булан хатан барбатагам. Антам булана бу куракка барар бар рибуттара, инстаграм рибуттара, дайракка рибуттара. Ана сахбитим сахбитим, апетэ апетим. Бастан толку дауттун тонюргани калам апетим, манда рибуттара ден. Ана гулаханник нади батах курдук жигипут, антам буллагана курдук пут гулахан курах буларин ана. Мата куттам бутем маста. Хайдах бу хелай гулахан курах хабитун бу ту. Республика дека мискю. Ага, бири республика бутем камискю бара бунане. Тамин чене тахна бабин ану гулахан балколаста хрех пуни дианам матпулам жета. Аяретинен багар болуди. Алканам барамун бар бутем. Анна уллана барар бар этем барам бар бит. Мен бу баран эревинди. Да. Эм баран эреги мен көрбөтүм аэропортка. Мас мен Хабаровскка көтөрөлөр өртүм ай Москвага. Пассажир субу да эден кыралар этеди. Кой да ха бутум. Историс усталар бутум Инстаграм. Бастыкы Москва көтөгөн менден. Бастыкы Москва көтөгөн менден. Туах. Барар бар ажахайын ден хая бутум. Бастан толлахан а бутум. Ал кынан баран хим бир мен багаан алагатым бу мен догор бар аппетим холор элбак кех аппетим бэм дойду бар былырын концерты жам мен эме аппетим мен бухаяндаганы россияат ияам эхил россия турар болугум дебитим окусе аны бу концерты бу гастролу бар жам мен эпетим аны тем баарды деди аны баллаганы баарды дебиттир Талардым да дедим. Талардым да дедим. Талардым да дедим. Аны меха кола стайн дедим. Ата осынан тулбар турбах дедим. Анна валлана тулах. Бар бутым ти бутым ти ям барам мын кайдар хана бутым ча. Бу бутын Россияттан жахай джондар келедер. Боны бастыка же кумбар ти бутым. Нургани калан уна Корея хаджу тек инда Корея тахриялар аны валлан меха. Хаханданы бу хаха хариттан тахватах кейм болады. Тидим Бастан юрий көтүй багата көттүм, телефонум батарейте бита халла. Москвага тийди. Маны хамылыттан көрөбүн. Өнүр кулган. Баатага билбет. Мен Аллах бербедим көрөм бара. Билген бу хамылыттан түштүм деп тебинде. Ана ула бир хакы ула барыт. Ол улу кытта капсидем каямын. Ол ул такси акастаута индрайвернан. Индрайвер арба хакалар айбы деп бит. Онда Москвага бар. А Москвага бар бит. Бияка күрөчүлөр бу кытта калса бичи конкурска тиек. Бижарга биги стайчы бидин стек. Күрөчү бидин стек кало. Эште бит. Итүк энен. Алло, здравларын. Здраво. Кизана гардели бит. Нурук күскө бары токуй бу пута гай сахасыра бихай мактар бу бу менен бир көрүп бит.
Олох честь тех, кто мускевик кинен республика от инден. Ага. Мы хрупта велахте обитер. Нахачугай крамбара мы лустин ярбитим. Там дойдем до варенту горека мы кудыхано. Молда вебен. Вот эти питреди олох нахакрахывает Аллахуике сахатла денди. Вон эти а то намуктериме ну чекал гитер Аллах питреди. И тине я нестембран хайдах навискете. Мен и тине нестембран мы долго бутим ярбитим. Она ты мне ровно Аллах питрена лустичугай это вонна Манник тем бар, хакалар аджахай хайдулах бутбиги. Обсенан хака ханник томуктан мандир идя хавитимин. Идятем онна биги хайдары дринг байжанур бут. Онна бу атинда омук алагуттан турган байтик байб. Ярсы хараб турган байтик конгара бут. Оно билбепек катайдар худу купа. Хем бира ат хайдулах байб биги. Атин омук турм сиралдар холу бракаранда. Ол бу музыкатин даганы, бутилларин даганы. Ани турахан оно валлагана. Манник кебиттера, ол бу иккис барахан ба, битэхэк барахан бир күнге баран калбитим. Тургаматик бар бутым, худлу бутым, ол бу тюмгү билдерелдерегер колстахан, тюмгү билдерелдерегер, онно ол ноу стюле хэта кей барат, аатны дэ бэппин, ол кэхэп бите бихи эйяха ренебит дебит. Ренебит дебит? Ага, ренебит. Ол мотивиян калагатын, олар бу жирилерами барани дебиттера. Ато ол холору мотивиян? Мана эйген бу манника тэхэп дебит. Ити бар. Ола тэ мотивиян кэ верна варда хана Россия кэхэм барага бэлэм гинда? Россия кэхэм барарым мэхана тэх. Манта джон? О, мэн это так Россия бар бэнди. Бэээм сахам хэрэгэ. Сэпкэттэн. Сэпкэттэн и так Россия бар гинди. Ол гэна ба Москвага кэхэм барын иди. Москвага кэхэм бар дэн хох. Тоди так кэна буллана мэн Москвага. Москваны ол ханнык манник бу мэна ади хана ватам. Тоди так Бұны білет, наға түрген. Бұл маңын олар білген ола қайдылақты. Маңын ғыр оққа, бұны үлі тәқа болар. Мәлі құға болар дейді. Маңын тоқ олар оққанан. Олары тәттен әмек өхен кері атылды жүнлер көрек. Тоқ күттіға олар оққанан. Барда бар, интернет бар. Білген аңын дойды әне лігер. Нағал бәк кейтер, әп гастрол туғына. Қаған қанына гастролығын үнде? Хұнтарға ғырттым, мақтал хұнтардырға. Исурах биттен, үйе білуге ғырттым, әме мақтал. Бәғәр дейдің, дейді? Бәғәр, әйлдер әкілдің жүбітім, онына бәғәр білуге жүбітім. Дөйді бар әме мақтал. Аджақай бәләқ бағаны бәләқ тәтілер, чай байтық кірістілер алық. Кіртік ойдым бұлақ. Мақтал, олық үнірік, олың қолу үйдіттен жүгін үнірік маңдық туға бітті. Сәне берер бітті. Бәм де дойдым сәне берер бітті. Үйе де білу бұй жанлары чай бай. Онына бары еталар тоған нүрбаға жүбатың дейін. Мен нүрбаға тейем. Әбіхәт бара бұн. Нүрбаға кіртік қатамматым. Тоға дейтек қына график кәпті бәспәді. Әнекінен ұттан бүгін еталар нүрбаға қан келіған дейін.
товары стрим кашапиттер, он не рубагабар габелем хаджавен. Олкен это на тон или не аргварем чурупчига хаджем. Я бы механгал стар чурупчилар ровно и паттер, и мекуандер ки тей паттер. А чуруп, и мекуандер тие хаджутем. Хаджутем. Тахандере, ага, тие, ам сидагане, тахага херекиен бай, лохан бай. Нагенан аджу А то, когда роман не хитнерем, где он махтал, Олегин был амиха багана барбар, хаурухир багана барбар, евровидение, а не багана барбар, Москва, багана барбар, альбах багана. Теки да. Эм багана барбар барта толун дека, бүгүн келен бигет, тибит республика барте хитте, а не билиген, а не кин телевидение тен келенген бие бие хака сиян же махтал бул. Махтал. Анан кетак, үн сайын чечири хайда тур дека. Махтал. Кенди курачилер би биге киджаны кетаратун эстадаган сити хилер багар дека, манан тимик тибит, а не билиген келер тимик битигер, каллан тургун бисек бит. Хайдак боларын этен биге кыйлах бит жеттетим. Таңыстан кем сүйен олар ебіте, ол бейхі студия кәлі дейлілер. Оны көрек бет. Күтатың, бейінден бергі олын. Билетинер күн бар, окурдук, аксиньоту пир күнүгер, бу жыл орою, уроктор кыгын орою ден аттылар. Бу баллагына бокуроп, таңара күнүттен алтынчы, он төрт күнүттен жүз он конук аста. Жүз он конук отуп, бутан олунчу маңнайы күнүгерилди ден агалар. Жүз он конук, онтон жүз он конук нюколуңарлы, аз күнүколуң. Онун кыгынмыт орою. Кол жыл орою дейлер кыстык ортото. Акалар ону оттон урутетелер эте батчагарлы отторун касаахын аңары бар буллагына этеңе тон бу кыстыгы тууруллар ди. Себеп онтон бир эме уратыта диен тон ыйбыт келтээн эрер. Бу келтээн оттон олуне бээс күнүгө аңа ый таксыяга. Онтон бу күнү жылы кетен көрөр эбип буллакка. Бу неделе остата улыбыр ол 90 отуп бир күнүгер уна улунню бастыгы күнүгер каллантымны еден абагалыллар. Ача болту бенен деле бүтүтө. Буни тон чеппер уна бетисе. Онтон ари демехимнан кирен береден. Тон кин улустары көрөрө бип аллахына буманнык каллан температурата бу жокускай нам покровскай бердигесте буманнык чеппергелли туран баран эме бетнисе тен ари химны гаден.
или нагар ари тымныйда, бокорергу курдуготон буки яги дремет данные котдорине нари хлиен хогус имече пиргалы манник крадас туран бараними ари сыннега. Онтон халги коребит манна хогрулустарга ити өлөхме. Салги ити ангра вахста. Өлөхме Ленинский алдан оттон хлахан курдук хымнагас. Был Ленинский гак хым болбаты ден хурилдарите. Оттон ити была она арга оттутен хымнагас хлас циклон келен ити айлгавдеме тон ник уларьятура. Бу манне ми чепирге каллан ари оттутан таксакрадис боларин хабагалиллар. Онтон ими ари хлиян кирен барига. Халги көрөкөйн билүү белек орюондар унна котугулуларга өлөн унна набыр кенин көрдөкө эме билүү белекке бу билиген ридаганы токаллан хымнага согус структурар болан баран бу эме неделер тотун декари тымны жатыга онтон эме хымнырга барыга сөп ото бу өлөнгө унна хаскылакытын эме бу манны крадес бу чепергелы туран баран эме пятницаттан хылыйан бар эден хабагаланар. Халан не карты хлебите, тебе хинча была тиеджу тиеджу. А бьян чага тиен то нас пут не дела риты, мы тен тахар дебут, но дари хлеян. Халги баря кайнгере, бу джангу лустарин билин корюх пут, то джангу гэ то бигун бигун кунга самай тымны температура ман не биле тен антурар бу берхайанске кора тигар кунюсони кичаске бу бьян ике крадестиен, батай гэ бьян. Бу джангу хунюнен тон халан ваннык туруга эмие чепиргалы туроден хабагалылар он эмие ари даганы хымныга эмие неделе битегер бу эжигани ланкодо хэмие чордон чакрадыс бу чеперди ки болоден болла икси бу кеминен турар эмие сөп калыма улустарын билигин ылан көрөрө бип болла ка бу эмекенге уснерага ме каллан бу көрөргө курдуктым нийда маннатон эмие бу абыйга онна алла якага ме бу каллан бу киннер бергимтелерге эме бу тымны каллан ден улубыраттанар бу ме чепперге ме чепперге бетнисалы туран баран эме неделе бүтэхгер ары кылыяга калыма улустары буллагана бу үс улуска калланытон ары химнага согус структура эме бу маннык халгын температурада халгы эме бу неделе устата болууга ден сөп ото бу биге интернет көмөтүнөн кулубур барлаахыны прогнозу көрөрү бип буллакбытнотон биге хака умук былыр былыргыттан ижекербит мындыр жарыктаак билгехтер бип аллар улар үлелерин халгыр утумнур тон билигин кемге улуска бар жөнөкөттетон биге үлелехебит бу бараксаттар отон хибеске таксан отон үддаак туок этергаллы нучалы такас куромна жоннор бу өр сылустататон күнү жылы кетан көрөн баран сылыктаахындарын кулубур берелеринен улуньо кайдак болой деңе бу тон билиңин хылыктыр жонтон хамы эдердере бу Алексей Иванович Васильевтен албакага физкультура чуталынан үлелир ычат бар то бу кини тыгынча 999 сылыктан 9 класстан үйренериттен бу күнү жылы кетан көрөр онун жаба жескулага үйренеди жескулага үйренеди жана онотот бу маннык мындыр жарык билгелехин бу мааны берилибек онотон кимер утумнан итинникелер булукта Алексей Иванович буллагынан билүү белек кээнин отон чопчу билүү улуугар кулубур этер бу онус чыгыла олуньо ону хугарлы тымны болууга ден онтон ол ары каллан ары билле тон хылыйан барыяга ден Хөп, Андрей Алексеевич Барламап, бу жукуска курат, бу ме тон эдер сааскегин би бу республика кагаттаргар ме билгелир, бир биллер кихибит. Кини буллану тон улуньуй тымны болуден хабагалыр. Отолду кин коракка буллади. Аха, кин улустарга ден, тон уна кинетеринен бу тымны батагына сирбит хилим неспетагына улата кулубур хайын устаты ирбит. Фир араңата кыян тоңматогуна бу хас уга уолдак болот деген кини улубурану абагалы отон бу үс кибит семен димитриев сабын ден дабан бу чурапчы мындагай терролор кеме бу алтонун мала аспык ки кине ме отон бу теринен олун юну тымны боло ден улубур абагалыр онна то кини бу урут хака билгехтере туттар билгелерин бу окуна хептеру туттар улубур аксыни 90 туп бир күнүгөр тымны боллагына 12 конус 2 сохона хепке дылы тымны боло ден. Мунтун бу хылык таһаннары көрөкпүт. Атон кайдак болор инде. Атон очогына билген улуннуга кулубура бу гидрометта даанын көрдөк колохан сылыйы хук булады. Көнөрө сымнаганы бар.
Вот он, билигин, бихи кассепи пит, а тон улунь магнегера кунергерлума. А нега, бенедельника, бихи чапчу гидереметтикейны нылан корюахпит, а тон корюахпу палла. Хайдах боларын. Хайдах боларын. Сэм, жа, Олыс Шугай Алексейн, Александр Августович, бүгін келенген неме бұгырдуге хитнерин ұрбуккар мақтал. Оны тон ангыскен деле мекеті хақалып. Тұты қаламыд хин сымнан кәлбін делі бүтіптен хабын дейді бүтті. Хылыйды қанды чекка. Сәп мақтал. Александр Августовичке мақтанымыд ангыскен деле мекер сүйек бүт. Тәрі күнді доқтар, аны білеген бігігі тәтім ден мағығынтын сертификат бұтын кісті әбіті бігігі респендемі қача. Оны күйілақ кәлі әдетілер. Бағасында жа кір студияға. Олох тутан алдылар микрофонын кәтеттілер, үтеке әді. Кім дегіне? Үтеке әді. Скремет, Сергей. Сергей, жа кері олдырына көріс. Сергей, жа ән бігі бері бітін көтіпекті құрауынды, дүгін рекордынды. Та, аяқты түбіген көріш бұны, ған постоянны көрбіпті. Бәйін түгілі лігіне? Бәйін кадастровый инженер. Кадастровый инженер бүлігінде? Ау. Мана жүгіске қолы бүтін ратты? Ичи бар дейді. Жәрі, бұл бігі әдәне бүтін әңкі құрдақ бүтін көр бүтін. Оның қайдақ қамын ертін дұу, жәғір барытын дұу, қайдақ дейді? Жәбір, кеңі халық кенттен арай таварын, әт ұбайым, батсапта әбдім көрінен. Оның ап бүтін, үнбұқаға әнжен тағығарды бөрі кестен әрілді. Көрдің өнтін үнбұқаның Жа ханын қайдақ кісті әбіті-біті? Бұлар көр тәу ұстығы тәйі, бұнда тәу бақ кейі барды? Кейбіпір үш кейі барды, жабларды. Соқпа әметнік атқыр көрдігі жабларды. Онтан, түм мен әме келінер атпарының кәліп бітім, оның қалас теке кісті үнде бітеде, әдет тоқтан. Оны тиген көр бітім, бастан скамейкалар атпарына қам бітім. Көштіпеді тәу пәметті өтті. Онтан әрген тротуар әттіне қам бітім, оны тавақтар кәнілерге қағы. Ә, қарғы өтті? Тұн, кісті әді. Ол өз кейі көрдігі жәрті дәме? Онына бұлдым де қататынды ұқты? Атын ол қаялдың көрдігі. Бұл бұнды өнденлер ұжай бәдіріме көрін көрдіктерім. Жә, онында тоқ ұры бүті бүті қатшы бүті көрдігі қыра? Өселі баттабы тегін көрәші бізде көрдіріққа талуын бері бұғай фергі 90-ер бақсыз көне кетінші 19 тен береге бұл бұқының ағарды левит жебет. Онына бейіқа келден бұл көрәші бітер сұрып бұд. Өстерді? Ол көстіп әті бұл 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 көлі бұл көлі аға. Онына бұл маңын кеттін бұл бейіге көрәші бұд. Кім жетін ағатын? Сергей Жанан, әтенеттін шуматы күнде барса, бұл білеген бейгі тәтімден сақылы таңас мағығына қаландыр шүбілі ұлысы түрден 2 дұрып 1 немәддәк жетігер 2-кіз әтәске балылар бұл мағығынтан әйеқі үстіғін чалақ сертификаты бейгі әйеқі тұттырам. Сөп, оның жа үстір өкпеттен ағарделі біт, оның кейлағы бұл бұқынан жаққа, оны түтігенден тұғанан жоңы сәрген ағарделен көміз. Ол ұбайың ең көрілдері болықтар? Аймақтар бұн, ұбай бұн құрауыт мәне қалас. Бәрін, тұн, білер жаңға бар өргәрі әғады. Ұбайың аты кім деді? Коле. Коле. Жа Коле, мақталы еқі, бігі бері бітін көтіп бәкі көрілгір, онына бұ бір еғі бұраққыр, олым бір бікер. Маңды бәғар ұлағынды бұра ұбай көр бері аңды? Бәғар ұлып кейде. Қаяндағаны таңыстықынылар, онына қарсқа тәрім бейқы ұйтар, әп Сергей. Жәп, оны тұны яқа мақтаны бұд. Үс сүрәқтен, онына бұғырдық бәләға яқа тұттыра бұд. Үсі дағыны бейер бүтін көтіп көріп болар, онына ұнығы, соқыпчы ұнығы көттір болар яқа. Жәбілігін барыма, қарсқа түйіпі қаяндағаны. Күнді көрәтшілер бүт бейгі манан бері бүтін түміктіп бүт, оларына көріскінгі. Бұғырдық соғытшы біристер бейіқа бар болуқтыра, тәтім таңас мағығыныттан ұттан бұл Сергей Делаттақ көрәтші біт бірейхі сүйен ұлла, ұттан ол көрдеу біт үз көрәтші бітеріме әғарды болуқтын, қомайыман санағатын түйірмен аңызғы дағаны көрдеу тақсақ боларың, бағыр бейі кеқанды мек істіне тақпетіне әме әлбәкке Кәрсі өқа дәрі. Жа, сізді көлі әғадда, кәрсі көлі өте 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 ө